La passion est mon moteur. L'asphalte est ma source d'inspiration. Mon savoir-faire, je le partage tous les jours avec des centaines d'autres passionnés. Car je suis technicien chez Daffy. Équipement moto, accessoires et pièces détachées. Daffy, la passion pro. Pour les 115 ans de la marque, Harley-Davidson renouvelle toute la gamme Softail et fait disparaître les Dyna dans la foulée. C'est ainsi que le Fat Bob rejoint la bande des queues molles pour 2018. Ça change pas mal de choses, notamment en termes d'amortissement. Qui est très efficace, réglable maintenant à l'arrière, donc c'est vraiment un plus et ça absorbe vraiment bien les irrégularités de la route. La fourche elle encaisse bien les freinages. Le nouveau Fat Bob est dorénavant pourvu d'un amortisseur réglable en précontrainte via une molette déportée et d'une impressionnante fourche télé hydraulique inversée à double valve de 43 mm de diamètre. La position de conduite est beaucoup moins exclusive qu'il n'y paraît. Finalement, les pieds sont pas si en avant que ça. Le guidon est très large en revanche. C'est vrai que moi, pourtant, je fais presque 1m80. Et dans des petites évolutions, quand il s'agit de faire un demi-tour, donc c'est vrai que pour les plus petits gabarits, ce guidon large va être un petit peu compliqué. C'est confortable en revanche, hein, vraiment très confortable. La selle est plutôt sympa. En plus, il y a ce dosseret là qui permet effectivement d'encaisser les accélérations assez phénoménales de ce moteur. Le Fat Bob est disponible en 2 motorisations. Le bicylindre en V peut afficher au choix une cylindrée de 107 ou 114 cubic inch qui propose respectivement 86 chevaux et 145 Nm de couple ou 94 chevaux et 155 Nm de couple. Inutile donc de vous dire qu'Eric a opté pour la plus énergique des deux. Ça arrache les bras. Ah, y a rien à faire, c'est effectivement beaucoup plus efficace que précédemment. La boîte est pas mal, elle claque un petit peu, moi j'aime bien, ça verrouille. En revanche, toujours aussi compliqué de trouver le point mort, même si je dois reconnaître que c'est peut-être un petit peu mieux que sur d'autres. Il n'y a pas que la boîte de vitesse qui évolue dans le bon sens sur ce Fat Bob. Le freinage lui aussi évolue. À l'avant, on trouve maintenant un double disque de 300 mm mordu par des étriers 2 pistons à l'avant et un simple disque de 292 mm étrié 2 pistons à l'arrière. C'est vrai qu'on pouvait toujours se plaindre un petit peu du freinage en disant que c'était peut-être pas assez par rapport au poids de la moto. Je peux vous assurer que là c'est terminé. Le frein avant sur cette moto c'est quelque chose. Alors évidemment c'est pas une sportive hein, mais là pour le coup ça attaque et puis c'est vraiment très puissant comme freinage et en même temps très dosable. Et le plus marrant dans l'histoire c'est qu'évidemment comme souvent sur ce type de moto ça se conduit beaucoup au frein arrière. Il n'est pas là pour faire de la figuration le frein arrière en l'occurrence. Fonctionne très très bien. D'autant que l'ABS n'est pas forcément très intrusif. Il y a un truc que je regrette un petit peu, je dois reconnaître, c'est l'absence d'anti-patinage. Là pour le coup, je trouve que sur ce genre de moto, ça mériterait vraiment parce que il y a un tel couple sur le mouillé en troisième lancé à 70-80 si on veut mettre les watts, et ben, ça part de l'arrière, on se demande un peu ce qui se passe au début jusqu'à ce que ça commence un peu gentiment à louvoyer comme ça, on se dit ah ouais ok d'accord, je suis en train de burner quoi. Alors c'est marrant, mais faut maîtriser quoi.
Chez Harley-Davidson, on cultive l'authenticité. Pourtant, il suffit de regarder le nouveau look de ce Fat Bob pour s'assurer que l'américain n'a pas les deux pieds dans la même botte pour autant. Nouveau cadre, plus léger mais aussi plus rigide, réservoir plus petit pour alléger encore l'ensemble, nouvelle largeur de pneus avant qui passe de 130 à 150 mm, mono-amortisseur invisible, nouveau phare avant full LED rectangulaire quasi futuriste, nouveau design du compteur qui fait maintenant part belle au contour. Elle muscle son look en plus de ses qualités dynamiques. Il y a quand même un truc qui me chiffonne un maximum, c'est l'absence, ou presque l'absence d'ailleurs, de compteur de vitesse, quoi. Moi j'ai envie de dire l'absence parce que vu où il est placé, c'est pratiquement entre mes jambes, quoi. On voit rien du tout. Je trouve ça vraiment nul, surtout par les temps qui courent. Il faut quand même qu'on sache à quelle vitesse on roule. Et là j'ai constaté un truc assez rigolo parce qu'on est obligé de trouver des astuces, hein. En 6ème à 2500 tours, je suis à 110. À 3000 tours, je suis à 130. Voilà, comme ça je sais que sur l'autoroute, bon bah je risque pas de me faire flasher, quoi. Bon, le reste du temps c'est plus compliqué à gérer. Non, vraiment un compteur digne de ce nom, ça serait pas mal. Bon alors effectivement c'est plus efficace, il n'y a rien à dire par rapport au modèle précédent. Il y a effectivement un peu plus d'agilité, un peu plus de facilité, mais ça demande quand même un certain mode d'emploi parce que ça demande de l'engagement, quoi. La roue avant qui est énorme à l'avant là, forcément elle empêche quand même un petit peu la moto de tourner, mais une fois qu'on a compris, on y va franchement et puis ça passe tout seul. Faut juste faire un petit peu attention quand c'est humide parce qu'effectivement avec cette monte pneumatique c'est pas hyper performant, quoi. Mais sur le sec, franchement c'est devenu vraiment une moto qui est sympa à rouler. C'était déjà le cas avant, mais là ça vend du rêve, quoi. Un rêve qui a un coût, puisque la version 107 débute à 17 860 € et la 114 à 19 660 €. Un prix en hausse qui peut sembler élevé, mais le Fat Bob n'a pas réellement de concurrent direct. Le Ducati X Diavel est plus sportif dans l'âme, et les Triumph Bonneville Bobber ou Indian Scoot Bobber sont des 1200 nettement moins coupleux. Il y a donc de fortes chances pour que son charme naturel lui assure de beaux jours devant elle. Je l'aimais tant que pour la garder, je l'ai tué. Ah, je sais. Bon allez, salut l'artiste. Et si tu le croises, la bise à Coluche.